no deberías ni hablar. Mi voz es mi arma. Si me callan, no soy nada. 不让你失望了，对不起。不慌，你永远是我的后盾。 ¿Vienen a por mí, los hombres de Chan? Ten, toma esto. Tenemos que sacarte. He renunciado a las armas, capitán. Mis hermanos no me matarán. Igual no me he explicado bien. Tus hermanos piensan que ya estás muerto. Eres un objetivo como nosotros. Una misión. Buscar y destruir. Entonces me tienen que ver. Saber que aún respiro. Olvidarán su misión y te pondrán las armas. ¿Los dejamos entrar a ver qué pasa? Sí. Era una broma. Iris, Recker, cubrid esa puerta. Hablo en serio. Si luchamos, se acabó. Abriré la puerta yo mismo. No te lo permitiré. Ahora escúchame. Te matarán en cuanto entren. Esa puerta es lo único que te Con un mantiene vivo. traumatismo tan grave no debería ni poder levantarse. Habla así por la conmoción. En esta sala soy invisible. Ya estoy muerto. Lo estamos todos. Si no puedo mostrarme, si no puedo hablar a mis hermanos sin miedo, habré perdido. Necesito saber en qué puedo confiar. Abre la puerta, sargento.喂，兄弟，你被骗了。如果你用一听我告诉你的事情， No lo hagas. No lo hagas, joder. Abajo. 把枪放下。 Abajo. 舰队活了，我们要告诉其他人，舰队活了。哎，这是野火，对，舰队活了，那在地团上面。是真的，舰队活了，舰队活了。 El hijo de puta lo ha logrado. ¿Y ahora qué? Todavía quedan muchos soldados chinos ahí fuera. Saben que es él. Recibirán la noticia. ¿De dónde ha venido eso? 是张的命令。我们在北面有团，在桥旁边。 Es Chan. Tienen un barco hacia el norte. Ese hijo de puta enterrará la verdad y a todos con ella. ¿Podemos atacar? No tenemos nada, nada de nada. ¿Tampoco C4? ¿Qué es esto? Tenemos mucho C4, pero ¿qué cojones vamos a hacer con él? Dadme una lancha y todo el puto C4 que quede. No puedes hablar en serio, Iris. Sí. Del todo, señor. Vale, Pac, enséñaselo. Recker, Iris, venid conmigo. Hannah, ¿estás segura de esto? 金钱，你身体健康了。 Buena suerte.